Bore da I chi gyd a croeso i'r Oedfa. Mae'n hyfryd gael eich cwmni chi gyda ni a hitha yn gychwyn o'r wythnos fawr, sy'n y Blodau. Cyfle ni gyd ymuno gyda'n gilydd I foli Duw ein tad nefol. A gadwch I ni gychwyn drwy gyd ddarllen Salm rhif 100 gyda'n gilydd. Gweiddwch yn uchel i'r arglwydd, holl bobl y byd. A ddolwch yr arglwydd yn llawen, a dod o'i flaen gan ddathlu. Cyffeswch mae'r arglwydd sydd yw, fod i'r un a'n gwnaeth ni, a ni ydy bobl o. Y defaid mae'n gofalu amdanyn nhw. Ewch drwy'r giatiau gan ddiolch iddo, ac I mewn i'w deml yn ei foli. Rhowch ddiolch iddo, a bendithio I enw. Achos mae'r arglwydd mor dda, mae heilioni yn ddiddiwedd, ac mae'n aros yn ffyddlon o un genhedlaeth i'r llall. Gadwch ni weddio. O Dduw ein tad nefol a sanctaidd, a hitha'n sy'n y Blodau, diolchwn I ti am y cyfle I ddod i'th bresenoldeb, I gyflwyno I ti'n myfyrdod heddiw. Canwn gan newydd I ti, a gyfynwn I ti fod yn bresennol gyda phob un sydd yn troi ata ti heddiw, a hynny drwy dy lan ysbryd sydd yn ein cynorthwyo a'n cysuro, yn enw'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel gadwch I ni droi at yn hemyn gyntaf. Un o'i myna cyfoethog Caradog Robert o Ros Llanech Rigog. Pwy sy'n dod I Salem Dref? Iesu'n llywydd. Pwy sy'n dod I Salem Dref? Iesu'n llywydd. Ta'n nhw'n anau bwyd gwaith, ganau gwaith. Roddwn I wrando ar ddarlleniad o'r ysgrythur o'r Efengyl yn ôl Mathew, pennod 21, adnodau 1 I 11. Dyma nhw'n cyrraedd Bethfage wrth fynydd yr olewydd yn ymyl Jerusalem. A dyma Iesu'n dweud wrth ddau ddisgybl. Ewch i'r pentref acw sydd o'ch blaen chi. Ac wrth fynd I mewn iddo, dewch o hyd I asen wedi'i rwymo a'i hebol gyda hi. Dewch â nhw yma I mi. Ac os bydd rhywun yn ceisio'ch rwystro, dwedwch, mae'r meistr I hangen nhw. Byddwn ni hanfon yn ôl wedyn. Digwyddodd hyn mwyn I beth ddywedodd Duw drwy broffwyd ddod yn wir. Dwed wrth bobl Seion, edrych, mae dy frenin yn dod.
Mae'n addfwyn ac yn marchogaeth ar asen, ar ebol asyn. I ffwrdd ar disgyblion a gwneud yn union beth ddywedodd Iesu wrthyn nhw. Pan ddeithon nhw ar asen a'i hebol yn ôl, dyma nhw'n taflu cotiau drostyn nhw, a dyma Iesu'n eistedd arnyn nhw. Roedd tyrfa fawr yn gosod i cotiau fel carped ar y ffordd o'i flaen, neu dorri dail o'r coed a'i lledu ar y ffordd. Roedd y dyrfa y tu blaen a'r tu ôl iddo yn gweiddi, Hosanna, clod i fab Dafydd. Mae'r un sy'n dod i gynrychioli'r arglwydd wedi fendithio'n fawr. Clod i Dduw yn y nefoedd uchaf. Roedd y ddinas gyfan mewn cynnwrf pan aeth Iesu i mewn i Jerusalem. Pwy ydy hwn, meddai rhai? Ac roedd y dyrfa o'i gwmpas yn ateb, Iesu, y proffwyd o Nazareth yn Galilea. Ers pan yn blentyn, mae Dydd y Blodau wedi bod yn ddigwyddiad sydd yn fy nghyffroi. Mae o'n gychwyn yr wythnos fawr, yr wythnos sanctaidd, lle rydyn ni'n cofio am Iesu yn dod i fewn i Jerusalem ar gefn ebol asyn, yng nghanol torf o bobl. Wel, tua'r adeg yma'r flwyddyn, mi fydda Llandudno yn ferw o bobl o bob man yn plethu fewn i gilydd, a hynny fe ryw galeidosgop lliwgar. Yn wahanol iawn i'r hyn a welwn ni Llandudno yr wythnos yma, gyda'r newyddion yn y papurau newydd yn sôn am geifr sydd wedi dod i strydodd Llandudno oddi ar y gogarth, a hynny oherwydd bod y strydodd yn wag. Prin iawn fydda strydodd gwag yn Jerusalem dros gyfnod gwyl y Pesach. Roedd pobl o bob man yn heidio yno. Mae gen i sawl cof o silia Blodau dros y blynyddoedd, pan yn tyfu fyny ac yn mynychu gwasanaeth yn Salem, Gaernarfon. Doedd dim un Sul y Blodau yn mynd heibio heb i mi gael un o'r rhain. Croes wedi'i wneud o ddail palmwydd. A dros y blynyddoedd mae cwpwr gwydr mam yn gorlifo o groesa palmwydd. Dwi'n cofio ni'r plant i gael croes ac yn gorfod gweiddi hosanna dros y capel i gyd. Falle roedd yna rhywbeth yn ddeiniadol ac yn wahanol i'r arfer yn apelio. Efallai eich bod chi yn eich capeli chi'ch hunan wedi gwneud rhywbeth tebyg yn eich gwasanaethau chi, neu efallai fod ganddoch chi orymdaith Sul y Blodau. Nôl yn 2011, mae ges i gyfle i fynd i dde Affrica ar daith cenhadol ac ymuno yn athriadau Sul y Blodau tu allan i ddinas Pretoria yng ngogledd y wlad. Dyma chi glip fideo honnof ar yr orymdaith honno. Wel, mae'r clip fideo yna yn dod â chydig atgofion yn ôl i mi. Mi roedden ni'n gorymdeithio am ddipyn o amser cyn ymuno mewn gwasanaeth 4 awr o fawl a moliant yn y capel. Pwy bynnag oedd isio taro nodyn roedd yn cael gwneud hynny, a mi roedd y gwasanaeth hynny'n llawn o'r ysbryd glân. Be sydd yn fy rhyfeddu i wastad am y cyfnod hyn ydy, dim ots lle yn y byd ydych chi, mi rydyn ni gyd yn rhan o deulu Duw, lle mae miliynau bobl heddiw yn mynd i droi at y darlleniadau hynny ac yn cofio Iesu y marchogaeth fewn i Jerusalem. Ar un wedd mae'r darlleniad yn deud wrthym am y dathlu, am y croeso a gafodd y Meseia, ar y wedd arall yn deud wrthyn ni fod y dorf
wedi camddeall arwyddocâd ag ystyr gweinidogaeth Iesu Grist. Yma fe gawn y melys a'r chwerw, yn cydnabod fod y Meseia wedi dod, ond wrth i'r wythnos ddod yn ei flaen, y Meseia'n cael ei wrthod. Roedd y genedl yn deheu am y Meseia i'w rhyddhau o afal yr ymerodraeth Rufeinig ar y pryd. Roedden nhw'n gweld Iesu, y Meseia, mab Dafydd, brenin, concwerwr. Does dim cyfrinach fod y genedl ar y pryd yn casau fod o dan awdurdod yr Rhufeinig. A roedd rhyw ddisgwyliadau mai dyma fydda'r Meseia yn ei wneud pan y daw i'w rhyddhau nhw o wafal y Rhufeiniaid. A dwi'n siŵr fod geiriau proffwyd Sacharia yn tara deuddag gyda'r rhai yn y dorf y diwrnod hwnnw. Dathlwch bobl Seion, gweithwch yn llawen bobl Jerusalem, edrych mae dy frenin yn dod. Mae o'n gyfiawn ac yn achub. Mae'n addfwyn ac yn marchogaeth ar asyn, ia ar ebol asen. Byddai'n symud y cerbydau rhyfal o Israel a mynd â'r ceffylau rhyfal i ffwrdd o Jerusalem. Bydd arfau rhyfal yn cael ei dinistrio, yna bydd y brenin yn cyhoeddi heddwch i'r gwledydd. Bydd yn teyrnasu o fôr i fôr, ac o afon Ewfrates i ben draw'r byd. Wrth sôn am Sul y Blodau, mae Iesu yn dehongli'r ysgrythura mewn ffordd cwbl anisgwl a chwyldroadol. Dod ar ebol mae Iesu, nid yn marchogaeth ceffyl fel rhyw cadfridog gorfesol. Felly mae o'n dehongli weinidogaeth yn ngoleini'r ysgrythura. Felly mae'r ysgrythura'n yn harwain o hyd i chwyldroi'n byd, a mae gair bywiol Duw ydynt. Gadwch i'r ysgrythura oleuo ein dealltwriaeth o pwy a beth yw Iesu, ac nid ein rhagfarna ni, neu ein dymuniadau ni'n hunan. Nid un i'w wneud masgot ohono yw Iesu, ond un i'w rando arno, fel dywedodd Duw, hwn yw fy mab, yr anwylyd, gwrandwch arno, ef. Wedi'r atgyfodiad, agorodd Iesu lygad y disgyblion i ddeall yr holl bethau oedd yn ysgrifenedig amdano ef ei hun yn yr holl ysgrythura. Dyma neges fawr, ynde. Yn ystod yr wythnos fawr, y wythnos yma, bod pethau'n ymddangos yn dywyll i ddisgyblion Iesu dydd Gwener y Groglith, fod pethau'n ymddangos yn ansicr, yn orffenedig ac yn anobaith llwyr. Neges o gariad, gobaith ac achubiaeth Duw sydd gennym ni yma. Mewn dyddiau sydd yn dywyll, yn ansicr ac yn anobeithiol i nina, mae'n bwysig i ni gofio fod Crist wedi dod i ddod â gobaith a goleini i ni. Ond y Duw'r wawr wastad yn trechu'r tywyllwch. Ac felly oherwydd hynny, fe wyddwn ni hosanna a chlod i fab Dafydd. Gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi, a gweddi o y gyfrol yr enw mwyaf mawr gan y parchedig Hugh John Hughes a gawn yma. Gadwch i ni weddio. Cyflwynwn i ti o Dduw ein tad, hosanna ein haddoliad. Am Iesu Grist ddod yn frenin i'n byd a'n bywyd ni. Am iddo roi heibio i ogoniant dwyfol a dod mewn gwyleithder ac addfwynder, yn frenin hedd ac yn gyfaill pechaduriaid, hosanna yn y goruchaf. Am iddo rodion isel a gostynedig ar ebol asyn, a'n dysgu i weld gwerth ac urddas y pethau distadl, ac i barchu popeth a gerais di. Hosanna yn y goruchaf. Am i'w ddisgyblion ei ddwyn ar ei daith, a rhoi esiampl i nina hefyd gerdded yn ei gwmni,
a bod yn ffyddlon iddo bob amser. Hosanna yn y goruchaf. A mi ganghenna'r palmwydd ymuno yn y mawl, a dangos i ni fod yr holl greadigaeth yn dweud amdano ac yn canu ei glod. Hosanna yn y goruchaf. A mi byrth y ddinas agor iddo a'i groesawu'n frenin, a'n gwahodd nina i agor pyrth yn heineidia i'r brenin ddod i mewn. Hosanna yn y goruchaf. Ond ni fynem ei dderbyn, arglwydd a brwdfrydedd y foment yn unig, ac yna i adael a'i wadu, ond ei groesawu i aros yn frenin ac arglwydd arnom. Pan fydd canghenna'r palmwydd wedi gwywo, y dyrfa wedi cefnu, yr hosanna wedi distewi, a'r ffordd yn wag, rho ras i ni barhau yn ffyddlon, i'n harglwydd a'n brenin. Amen. O gadwch i ni ganu ein hemyn olaf sydd yn dod â mawl a chlod i Grist ein gwaredwr, bendigedig fyddor Iesu. Beth bynnag fyddwch chi'n ei wneud heddiw, gadwch i ni uwchlaw popeth godi yn croes, gadwch i ni godi dail palmwydd, gadwch i ni rhoi hosanna i Dduw ein gwaredwr. A gadwch i ni felly orffan drwy ddweud y fendith. A gras yn harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chyndeithas yr ysbryd glân a fydd gyda chi oll, o'r awr hon a hyd byth. Amen.